ha sido fácil llegar a este momento. Hemos pasado por tantas pruebas y en lugar de separarnos, nuestro amor se ha hecho más sólido. Quiero que sepas que jamás tuve temor de gritarle al universo entero lo mucho que te amo. Siempre te amaré sin importar las locuras que diga o las tonterías que haga. Prometo respirar profundo y recoger todos tus desastres en el baño, la habitación, el salón y la cocina, hasta que la muerte nos separe. Gracias por ese maravilloso tesoro que me has regalado, llamado hijo. No puedo pedir más de lo que tengo y que para mí es perfecto. Quiero que sepas que te amo y te amaré por siempre. ¿Cómo puedo describir el día que te conocí? Parecía normal y común, como cualquier otro día. Y resultó ser uno de los días más importantes de mi vida. Una jornada de trabajo como cualquier otro y te vi. Ese marrón claro y tímido de tus ojos. Esa bella y brillante palidez que me dio fuerza y el impulso para saludarte. Y así lograr que me vieras. Pero creo que con las palabras de mi poeta favorito, te amo de una manera inexplicable, de una forma incomparable, de un modo contradictorio. Te amo con tus estados de ánimo que son muchos y que cambian constantemente, por lo que ya sabes, el tiempo, la vida y la muerte. Te amo sin reflexionar. Inconscientemente, irresponsablemente, espontáneamente, involuntariamente, por instinto, por impulso, irracionalmente. Te amo con un cuerpo que no razona. Te amo incomprensiblemente, sin preguntarme por qué te amo, sin importarme por qué te amo. Sin cuestionarme por qué te amo. Te amo sencillamente porque te amo. Efectivamente, estar juntos con sus altos y sus bajos siempre será lo mejor parte de la historia de mi vida.